idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa, kat maibasa dagiti ang pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, napuluan iti igid ti baybay. Kunan ito'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Nagastaon iti ragsak mi, kinilander aking kidamatan iti igid ti baybay. Kung kunak ang kuha na, Lander, kamatan na ako! Lander, kamatan na! Kamatan na, Lander! Oy, numayakon, kamatan ka, numakamatan ka, kamatan ka, umayakon! Diyak ang mo manong nemi ta manipod, idinasurutak ti igid ti baybay, idi mamamok ni Lander. Kang kanayon nakmaten dito. Imbes ko manong nemi nga mapanak agbasa, tagbasbasak identi college. Ngam saan? Mapanak sa igid ti baybay, ti lugar da Lander manong nemi. No kasta nga madanon ko isuna, nga madama nga mangisagsagana ka nagita ikit, nga ikarkarga na karigiti dati bangka na tapno mapanag sigay, mapanag kalap, sumurot ak tumuten. Sumurot ak king Lander. Ala, imbes nga dakat eskwela, abata, dakat to ikit ti baybay. Apin na sumurot ka kanya, Jennifer. Ore sa ano kung nagbasbasa, basta agad enjoy ak umay ditoy. Imagine, sa anak lang ang tigos, saan talang picnic aking kinamatan, no tigat kuyugan ka pa ngagkalap. Kahit mo tikas ito yung biyan, may salak nga school graduate, gagangil lang ang mangalap. Kahit mo tikas ito yung biyan, nagragsakak dito, nakaragsakak dito, Lander, di mo alam mo. Siyempre, manong nami awan tumeten ti maramida ni Lander, kadkaduwag ton manong nami nga mapanagsigay, tulungak nga gipakat iti sigay, kalpasan na sakto pa ti mang balakbak, mang bugtak kaligiti ikan. Kinto nagsangat kami, ay! Nagadot na alata. Oh, Lander, anong ikan dati, Lander? Dati ni, masitan ka na nasiit eh. Nasayam ti masitan na na ita. Kadi, anong natam? Malaga na malaga. Ay, naimas. Kasi imas mo, di na pinaramanan ni baka mo na misa. Kasi na kayat na karamanan, kayat mo nang arat, kayat mo sawin, kayat mo ramanan ka, kayat mo. May hindi nga saan, no, kayat mo. Loko ka. Amo-amo ti bagbagam ken araramidem, Jennifer. Nabaknang kayo. Amo ka dito papakin mamang mo, amo may kadtoy. Dito amo, ti amo na entak di eskwela. Kasano numamuan da? Di ba am? Basta saan kun may pasting pinagbasa. Kahit ko ditoy. Narikat ibiyag minit igid ti baybay. Kas magkitam, gagangin laing ti balay mi. Dakam nga taga-igid ti baybay, nakurapay kami. Ngayon nag-enjoy. Nagmayat ti may kalap, nagmayat tigdigos, nagmayat tigsigay, nagmayat. Kastoy idi manong name iti nang rugyan, ti pa nagkarelasyon mi kini Lander. Gabot na maganasa unay manong name iti igid ti baybay, sumurtak ngagkalap, masursurok pa ente mangluto ti ikan, sinigang, tinuno, lining tamanong. At na nagidikon daway manong naming itsak malagipan ti agawid. Ket umianak ton siyempre. Mapangkam tumat iti igid ti baybay. Ket kitamin to ti tangatang manong naming narnooyon ti bituwen. Agtugaw kam tumat kini Lander iti newalang agabat na pungdol. Agtugaw kami nga duha, agsadag tumaten iti barokong na amloy ng tumaten di buko apaprusan na titakyag ko. Jennifer, Lander,
Amom, sanak pala mamati. Nga niya, nga da ka ditoy, agsangsagir ka kanyak, apaprusang ka, nakabangbanglo ka, nakaimimas ka. Sa ubom lang akang kanayon tinaimas, dinakpay na ramanan. Naimas ti lutong na sinigang, naimas pati pa nagtunong, naimas pati pa naglengtam. Bagay keng ka nga may kamang tiigid ti baybay, nga mangalap ti asawam. Kadi, gawin. Sino kami ti kayat mo pag-asawaan? Mga pabisina? Bak nangakas ka na kayo? Di kotse? Kayat ko ditoy. Labi nga kayat mo. Gabot na nagsakak ditoy. Kasi kita, na nagsakak. Awanak di poder, di kiti strikto nga naganak kaniya. Nawaya. Iso nga nawaya ka. Nawayata. Nawayata nga agpadpada. Dito'y tumatayin manong naming nga marugyan nga glanang da kiti bibig mo. Nagagasgasatak manong. Agasam tagagangil ka mangalap. Guwapo ak ngamin macho ak. Makanubiak tigas ka ni Jennifer nga nagpintas ti pamagina, nagkinis ti kutis na nagbanglo. Nagbaknang ti barukong na nagwasnay di kiti legs na. Nakaimimas di kiti lips na manong. Edi mismo nga igid ti baybay nga insuko ni Jennifer ti amin-amin na kaday di nga nabi. Nga nornooyan ti adu nga bituin iti tangatang. Kasla, perming inakaad adu nga bituin. Nga iso naman tinagbaling nga saksi iti panaglamo-lamo mi. Saksi iti agpadpada nga kasla kay pasngay kami nga maladaga. Ti saksi, nagbaling nga saksi dagiti bituin iti panagmaymay sami. Ti panagtepkel mi. Ti panagraip ti da barukong ken barukong posong ken posong. Tinak pinang pisang ti talon ti langit ni Jennifer. Wano, panang pisang manunemi ni Lander ti langit ko. Nasyak gayam ti nagsurat. Oh, Lander. Jennifer. Kasla ti langit manunemi ket bimabang imagek iti daga. Kasta manunemi ti kayaringan na tamaysak nga langit ket bimaba. Awan ti ragsak ko ti sidong na ginaganak kaniya. Numampay dakkel ti balay mi. Mga opisina na kita naganak ka na kami. Nagini kakamsat ko, nagredwarda na danasawa da kasyak ti buridek. Agbasbasa akpay laing kano. Ngam sa tinut pagbasbasa. Imbas nga dak ti eskwela. Adak ti igid ti baybay. Adak ti sidong ni Lander. Adak ti balay da Lander. Adak kami ngagsigsigay. Adak kami ngagpikpiknik. Adak kami ngagpapapas kada kiti agek arakop. Kaya nagpisaw-pisaw manunimi iti ragsak. Wen manong nemi no kasta nga umayag dito igid ti baybay. Ket no saan nga mapanagkalap. Ni Lander mapangkamagdigos ket agkinamatan kami. Kamatan na! Uwaya ko, nasday ko. Ay! Loko ka, nitiklebak kami. So nakamatan na. Kuka kamanita. Lander. Sana ko nga gawit pa, Lander. Gana ko dito Maunusam laki tirigat. Uri ka sunod tigat, basta daka. Kang kanayon tangad datigi di baybay. Kang kanayon tangad mapanagkalap. Kang kanayon tangad kaking kinamatan. Kang kanayon tangad agin inarakom. Kang kanayon tangad agin inagek. Kang kanayon tiragsak. Aging kama nun nemi nga nagpatinggan di amin ko na. Tamamaamuan maten manunemi da papaki ni mama nga sa anak ko na sumsumrek. Tadama awat dan nga notis nga gapoy ti principal. Wano din
ti college. Mabandan tumaten manon name iti eskwela ket mamuanta nga nabayag akon nga sumsaan nga sumsumrek. Iti na minsan panagawid ko dito balay manon name pinalutpot na kadagos ni Papa. Nagkapuam? Eskwela pa. Sulbod! Nagkapuam? Eskwela. Ugbod ka ba ilang? Nagkapukam sa dyan na may kanong saan ka ng sumsumrek? Dumawat ka talawans mo? Agkaruat ka tinupurmem? Adabag mo? Mapangkat eskwela? Pasarisan ka agawin, tawag mo nga ada assignment yo, ada project yo, kinubiyang katik sa dinuman dito umiyanam. Yung papapanam. Papapanam! Ijay ti bay-bay, Papa. Ito yan, dadya mamirmiraot nga nubyom. Nga doon na makakit-kit, aking kinamatan kit ikit di bay-bay, nga nakatupis ka, kit nakaswing truck insona, nga no makamatan na kanton, kat kastaon ito paglan, nagbibigbiyo. Papa, balik sa inyo. Basta! Himbaga kon, nalpasit dialogue ko. Ayatek ni Lander pa. Ayatek ni Lander. Ayatek na siya ng lalaki. Paano lutem? Kasi ano na ka mabiyag na siya ng lalaki, nga may sala, gagang nga mangalap. Ano ti balay ta? Nagatip iti labig, nagdiding tinipa, nagdatari ti kawayan, nga no dodumteng tripig sa bagyo, may bagyo, may palais, may tayab. Kasta ka dito kahit mga biyag, ha? Pa, ada sa jet ragsak ko. Pues! No ada sa jet ragsak mo. Ura mismo. Irupot mo na kita rawatem kit pumanaw kan. Kit ni ka anuman. Sanda ka tupulos ang amortal yawan ng krigat ka. Kapot na manipod iti ito nga daw. Laksidan na ka. Manipod iti ito nga aldaw ket laksidan da ka. Kunada, uno kuna ni Papa manong nemi. Nga imbes ko manong nemi nga sa anak ngagkutkuti, imbes ko ngagpakpakawanak ka ni Papa. Imbes ko ikidawat nga daw-dawat kong ipagpakaasik nga sandak nga laksidan. Ngem saan ko nga napanunot noan yan to ti mapasamak iti masangmuanan. Ti adda iti panunot ken riknak manong nemi ti agdama marikriknak nga adda ken Lander ti ragsak ko. Adda iti igid ti baybay ti ragsak ko. Adda iti igid ti baybay iti baybay ti biyag ko. Iso ang rupat ko na gitaruatek manong ni sintabo. Abag isulaing dati pagpletek nga agawid nga mapan iti igid ti baybay iti balay da Lander. Iti rumuara kon manong nemi iti ridaw. Si maruno ni Papa manong nemi ket iti makarawara kon. Imbalibag ng inrekep ti ridaw. Bang! Urag nakiktot. Iti baliwak ko manong nemi. Lulukatak ti ridaw. Tapno. Nakalak. Sa ako anya ba na tururayam? Hasla kayat mo tagsuble. Kikuloktam tiri daw. Nakarwarkan kat inrekep ko tiri daw. Saan kan tupulosan nga makasuble. Gapotan laksid na kan nga anak. Linaksid na kan pumanaw kan. Tintuloy ko nga tim madayo kat rimwarak itikay. Tinayaw ko pa na minsan manon name iti balay mi. Saak nangalan ti pagluganak nga mapanitikid ti baybay. Nakiktot amas dao manonemi ni Lander iti makita na nga adda awit ko nga bag. Ano kaya sonda ito, Jennifer? Pinagtalod akon da papagin ni Mama. Linasid akon. Iso nga dito yakon. Agdanatan. Agasawatan. Adamit na tatang kininanang na manunin. Ilagit pastor ka ni Jennifer anak, makapagsasalita tayo dito unek. Sumalik ka kano, kunin yung tatang. Agtugaw kayo. Ano na dyan ang ngig ko? Jennifer? Linaksid akong dagiti na kanyak tatang. Kaputa, kinayakayat konti. Agnaid dito'y. Kahit nga sawan, pinilik ti biyag iti sidong ni Lander.
Pinilim ti biyag, dito igit ti baybay. Amom ka di tararamid ang balasan ko. Di mo ka di amo tirigat ti biyag ti baybay. Ngano na dawelen ti baybay, awanin ti ang makalapan. No agpaot ti dawel, ti makalawas, pangalapan nga ti igatang mo ti bagas, tapno mangang ka. No saan ka mapanagkalap nga ada makalapang nga ilakom. Awan ti sa bali, panggadan dito no saan nga ti baybay. Managsid no dumteng ton deto'y panang-develop na dito nga lugar. Kaya danto na kita pagsapulan ng dagit tao, malaksid pa nagkalap da. Kailangan na, so dito ko nang balasan ko. Kailangan mo ko na, Lander, kabaylam ka dito kasawan? Oo, maramit ko tang, kabutam. At ang samatin na po ko yun. Ano ha? Masigog ka. Ha, Jennifer? Talo nga po lang itang sana ka nagregla, tatang. Masigog ka nga rin na. Inaya ba lang ito, Lander? Pagkamom na kita nagkangkanta, kakasar kayo. Tatang, yung pagkakamadalan nagsida ko, na akong bibiyang na kanya ko. Nalagi na akong nga rin tinawag. Pagdaso, tulagan tila, tangaw di kasar yun. Nagkasar ka lang, simple. Nagkasar ka di West. At gabot dan tumot na asawam, Lander, kasi ti mapaspasamak dito lugar tayo, Tagnawa, Balikatan. Ha? Adalaki ti materyales. Nipa, labig, kawayan, kanda dumpay. Agad mangipatak dara kay tumaten, di bukod yung balay. At nangarod kat agasawa kay tumaten. Kasladyak palaing iti patyen manong naming nga manipod iti arig na de aircon nga kwarto di kodson. Konkreto di alad. Napintaan, napintas nga balay. Kanay kahit kumanong namit kaslamay sa laing nga abong-abong wano kalapaw. Balay manong nami nga daan ridaw. Umuli ka at adagdan na. No, umunag ka malakraan ti kawayan nga datar. Diding nanipa, atep na panaw, na presko kit di amanong, kagangay lang at tugaw, ket ti papag manong nemi katre, natangken, agaplag ka ti ikaman. Una saan, napimpinas pa yung ti datar nga pagaplagam, ta nalamis no, ada sumreg nga angin manipod iti siro. Panagapag manong nemi. No kasta manong nemi ngaglabmeng kami iti asawak agpanagapag agpanagapag nga natay naganan natay aggenggened magenggened ti kalapaw mano. Agan tiik agpalapag agrikiik manong nemi di kiti kawayan nga datar. Nga isot agbaling nga musikani. Nagruna no tibay malemo no rabii ket mangigmi ti darunodor ti taaw no baybay. No pumigsa ti puloy ket aprasen na so gumaymay ti panaw labig nga atep. Kasla ragsakak met manong. Kasla ragsakak met kastoy nga kasasaad. Kaslakla nakaragragsak nga nakawaywaya. Sa kakadimod lang babawi, Jennifer, saan nagtungang babawi? Gabot na manipod panagyang ko dito'y, nakasursuro akmet. Idyabalay, jak pulo sinusuro tagluto. Dito'y amok tagluto. Nangrona no ikan tilutuan. Nateng, sumagmano a karne, sagpabinsan nga karne. Dakilan ti dyan mo. Pitunon abulan dito eh. Kaya nagagat ka man kung mapanagkalap. No kaskasano laing. No adanto mga regalo kanyak di bangka di motor. Apag isunto patin nga. Marugyan na ito'y tourist spot ti lugar tayo. Tourist spot? Adun umay nga turista. Agkasapulan to naging turista iti bangka pagluganan da nga mapan ka nagiti isla.
maiturda, maipasyar da kada kiti isla. Kat siyempre, maarkil at tilugan, matandanan ti bangka ni motor driver, operator. Kat siya, anang artubra. Agayawan ka, idanak ta. Ken, gabot adon kiti umay dito nga turista, bagbagada nga mabaling nga, ilakwan ida ka na kita'y dalangdang, daing. Hoy, di kita agdaldalangdang, di kita agdadaing. Di kita special nga daing. Mapangkaumangkat, sa mo ilako kadakwada. Putuon ng matap, tapos hindi kasta kita, atop maganan siya. Kasi dihay, kahit nga sawen, no, na-progreson na ito, nga ikiti baybay, adari kita turista nga mapan na agtur ka na kita isla. Kahit kita turista, adumatan na kita katangan da nga souvenir, wano, abalunan da nga agawid, di kita special nga dalangdang, wano, pindang, wano, palag nga ikan. Agpeso manong nemi nepas nga ko idin ni June. Mabalinan nga aywanan ni Nanang. Ket sumurutak kadagiti padak nga babae misis nga mapan manong nemi aglako kadagiti daing kadagiti dumteng nga turista. Sir, ma'am, daing ko dyan. Daing po ito, special oh. Masarap ito oh. Daing bag dyan. Kabota sexy, akmet manong nemi tanapintasak, pagparangak pa itipuon ti barukong ken pusik ko. Hala, ado na kiti foreigner manong nemi nga maseg, umay namat gumatang, mambaranda, matmatan ti pakabuklak manong mayat. Kastawanin ako manong nemi tinaksak kong agawid dito balay. Nang, nadakon, aton naglakwak. Nalakit na siya atong kasta anak ko. Alam nga rodin ni John, tane, ubrak matyan dito, ubrak dito. Kani nga rod dalander, na yan na itan. Danapan na intulnog nga turista. Nandan ita nagawid. Alakit adaman man mga makortahan na ano kasta. Uwan nga rod nang. Nukas kasano lang kat makaurnong kam tumitlahin kini lander. Ito pagbasan to na kita anak mi. Ken pagpapintas tumitin di balay mi makaurnong kami. Nung nagagat kam lagi din nga mapanak aglako ti daing kada kiti turista sa nagagat mati asawak nga mapan mangitur ka na turista. Manipod iti pinagtalaw dagnat napapake ni mama no nemi sa anak ka nagpakpakita kadakwada. At dapat hindi kiti gundaway nga saan ko malagip. Kaya madamat hindi kiti gundaway nga malagip ko. Ha? Kunada idi. Ngano agri kadakto. Sa anak to nga masidag kadakwada. Didakto ka nun ama mo. Gawat talinaksid akon. Okay lang, naragsak nito eh. Okay, met ni panagbiag mito ni oreg gagangil lang ba tibalay mi, ngem nagpindas mo ti trabaho mapanaglako. Nandanak pa iti may isang anak manong nemi iso da ito ni Miles. Da June ka ni Miles ti duwan nga anak mi manong nemi. Adadan nga imasenso ti lugar mi manong nemi adadan nga adu di turista. Ngem ti bakadakas manong. Iti panaggaduras ti lugar mi adumat di tumaod nga bisyo. Tadan ipatakder manong nemi nga resto bar iti ti baybay nga papanan di kiti lalaki kada kitay magusgustuhan da nga GRO. Sa nasunutan meten manong nemi ti asawak ti uminom. Di kat saan uminom ti arak. Ngayon di ko mamatanggat din. Imbas ko mga agawi din ti balay, tawang meten ti ubrana, tarabiin kat awan ti itor nga turista. Ito nagawid manong nemi, kat rabiunayin, nagbasing-basing to, nagbukka-bukka. Ha! Ala, nang, mama, ni papa, isumanin teta na partik manin. Jun, maturog kailangan ako. Ha? Miles, maturog kailangan. Kasi nung makaturog kami, kaya nakiktur kami, ito sasangpit din ni Papa. Gamutan muna matlata nga saan nga nakaluak, nakabalon na tirida manong nemi ilukat ng tukit ng sumbrek. Di makadakas manong nemi ibalibag na tirida. Bag na! Ore lang gumlungas lang marakrak ti balay manong nemi. Andiyan sa? Dapat ka sa panangilukat, panangirikit mo tiridaw.
Marakraka di balay tayo. Ano ako mabibigyan ko? Ha? Nabigan dinak amo nga sabatan, ha? Amo nga dakon. Amo nga dakon, hapat dinak sinapat. Yura mo pala nga maloka, sakti mangilokat tiri daw. Iyura mo pala nga sakti mangilok, rekep tiri daw. Asta? Ano na umuran? Hapat dinak sabatin. Hapat ko man palang sabatin ka. Na? Awanan tila ilong ganyak, saan na kasi di? Sa bali idilander, sa balita. Kabuti nagbalbaliw ka. Nabayagan nga awan ti apuntim kanya ka masapsapulam. Masapsapulam. Adobat ti magang ganan siya ngaglaklaot di dahi nga. Isla jak among usarem pa pintas mo tap numagargarim lang di turista nga gumatang ka ipakpakitan pa ti puon ti baroko mo. Ipakpakitan pa ti pusing mo. Na, ilaklaw ko may di magim kadig ti turista. Kadig ti funny ride. Tal na ka man. Ano ko na nga ilaklaw ko? Dapat may etikas kanya kaya. Duat anak kon. Napinta sa kidi, kamitan, losyang akon. Gabungar tikas to garigat. Nagreklamo ka? Nagreklamo ka, tamo mga mariklam tirigat. Ibagbagay, hindi ka saan kapulos ng babae nga nakaasawa kanya. Ibagbagag dati, itasingpat ka pa lang. Itangaro din, amo man ginom. Amo man intrigat, giti masapsapula mo. Dito ka masapsapulak, paano na kumasaan nga magastos? Mausar na giti na urnong. Hamatakang ka na nga pinastila ko. Hamatakang ka na yun nga. Adumat na kita aglako. Adun na kita kakumpidensya. Ano na kasi gini? Pagpindasa, paggatura, paggatong pala ng tumanong naming sinsinungbat kami agap-apa kaming tumat. Kastan tinang rugyan, tisaan nga na urnusan nga kasasaad mi manong. No kaano pa nga dumuras ti lugar mi kas tamad ti panagduras di kiti madi nga bisyo. Imado di kiti mamartek. Di kiti may awan gapu ka di kiti GRO. Imadon manong nemi di kiti beer houses. Ta imasenso nga rin ti lugar mi manong. Ada asideg nga hotel nga pag-check-inan di kiti turista di kiti foreigner. No kaano nga agduras ti biyag ti lugar. Isumat ti kaad dari kita ado nga bisyo. Amayaw awan manong nemi di kiti amati pamilya. No kumain tuloy manong nemi ti asawak ti singpet na. Agganar ti ado nga turista nga mapanda itor. No mamintalod nga da itor dati may nga agmalmalem takkelan na ita. Ngayon pag-ipanan na. Nabayagan nga sangam ang tadkanyak ti kwarta. May pibusin ti puunak. Awanin manong. Tano kasta nga damagat, malakwak, igatang ko ti bagas, igatang ko kanagit masapsapol mi, iabalon di kita nagkumba nagpasa. No dumawatak manon na mi kinilan, dirawan! Dapat kwarta ma. Kwartak lang ti kwartak, masapulak ti masapulam ti masapulam. Hunang dakdak ti makitam ngam siyak, ti masapsapulam kasiksi ka lang. Kasano akon, kasano ti duwa nga anak ta. Magdad ka matawawan, ti maitad ka, bahala ka. Awan ti kwarta mo, di mapanggan, nagkamang ka, naginagannak yan ka. Ano ta ko lang? Ngayon, nalawag na lang ko. Manipot sa ide, kasawa ta, sangkasapin, napnapan ka nakuha na. Abi, hindi ka mapagpatulong, kadbaknan kayo. Imposible nga sanda kang matulungan. Lander, linaksid at naginagannak ka niya. Nalipatam ka dito. Nga manipot, hindi ka sana kung nga nagsubsubli. Kasi kantong mat ngamin. Kapag linaksid dakan, linaksid mo mat idan. Tamom, di ka mo kasapulan idan. Tsak kung makasapulan idan, nintultuloy mo, gagat kinsing pet mo. Kanang takwarta, may intrigam din sa sapol, awan! Baala ka, tibiyag mo. Sikat ni makamong kada kita, anak ta. Biyag ko matla, tibiyag ko. Gaputi bisyom. Agbartek ka, mapangkapayin ka ng beer house. Mangiluwar kabayan ka na giti GRO, adak lang nga roden, napimpintasak ng misuda, nga maaping kaikad mo palang ito, sawar din naman, makaumakan. Awanin tila ilong nga dating kail-iliw ko kinidlander mano. Awanin tinaka kinalailo na kaniya. Awanin di kinaragsak nga aldaw mi. Dagiti papamitigid ti baybay nga sadya kami nga kanaig. Dagiti pa nagkuyog mi manunemi nga ta kami ti mapanagsigay. Ta kami ti mapanagkalap. Awanin.
nga day ta idi ti magusgusto ak unay. Nga iso nga nagay ayatak iti igid ti baybay. Nga ad-adda nga kinaykayat kun ti baybay, ngem tinagtalan iti sidong dagiti naganak kaniya. Ngem awandan manong. Awanin dagiti ragsak. Awanin ti baro ti ayat. Awanin ti ayat kaniyak ni Lander. Kas labi maho pa yun, ti ayat ko kengkuana. Takasano pa yung harod nga ayat yan ti kas kengkuana, napatpatig matin ti arak, ken ti bisyo na. Nga panakaraman na kadagiti JRO manong nemi kadagiti beer houses nga naipasdek iti lugar mi. No apigat di ngamin nga adda dagita nga pakayaw-awan, pakisungsungan dagiti lalaki. No apay nga kaano nga dumuras ti maisa nga lugar ket dumuras met dagiti madi nga bisyo. Siyempre, no ag problema ak mapanak aguutang kadagiti katugangan. Nang, ay, sige gaya, Jennifer, abay, awan ti saang mi. Awan ti pabalong ko kadagiti anak ko. Kadagiti apu ko yun. Nakita kang ganayon sabat nga adot ti customer ni Lander nga mapan mangitor kadagiti turista. Nagpreso tatang nanang sana matiyap apunta kanya. Kwartana madlat, kwartana. Tanang arot kat mabisyo matin. Idi, dana mo uminom ita, permi. Idi, awan ti at beer house nga arakan na lalaki ita. Ita nga ron. Nakikit mo sa awan, sumsumrak mat ni Lander, ita beer house. Uwan tatang. Hapikit din namin adara kita nga klase ti negosyo. Ay lakay, ore adda talaga nga nasingpet ka, ore kasanot ka adot sulisog, na di mo kahit ipasulisog. Takit diya, paiso, nasingpet edi ni Lander, ng mitangkat ni, kaya po, nakaraman lang, makigam lang ka nagiti kwartang, di na mag-igaman iti, tilad ng pagkikaskastusan na. Huwag nga rin na. Napiya ko mamon, na muna ka mga suportaran. Nabi nga nga mang Ted, namnamay nila tanga damatin mag-anunsak di panaglakong iti daing. Ngam, tika adu nga aglakon nanang, mamanot ti mapaglakwa. Awan pa yun ti po una. So nga pang-asiyo ka di bagas nga isaang mi ken balon di kiti anak ko nga panagbasa. Ken bagbagaan yun to kumadya anak yo tatang nanang pang-asiyo. Nga madu nga pamagbaga, di kinaganak ken kuana, ken Lander manong nemi, ken kastamat ken pamagbagak. Saan nantupay katong palen di kinaganak na, siyak tukid din manong nga asawa naklain. Kimaron ti amin manong nemi, idi adan JRO ng kabalay ti asawa. No hapikit di manong nemi, nga manugot na di nga JRO. Nagagat ngamin ti asawak manong nemi, nga gala ka nagiti pasahero na, nga mapan na itor nga turista, kat adot makorkwartaan na, nga dahita ti araramaten na, tapno mabiyag na ti babae na. Rinaot ko ida manong nemi ti pagkasaraan na. Ngamimbes nga siyak, ti kanunungan ti asawa kem saan, ti babae na. Nagsangsangit akman ng naming nga mawan ti maramida. Nilumlum ako ni tirigan. Nilumlum ako ti utang. Agbisinan di kita anak ko. Naging gawa ng naming nga napanungnutak. Inubuhatak di kita anak ko, ti may isang Sabado awan ti baso da. Awan ti basa da ko nakuma. Mama, tapanan tayo. Bapatek paspasyal. Ito ka di man lakwarta tayo. Imutang pala kadalulukin lola yo. Napi kadalulukin lola yo, tanda kwartada latta. Mangmangtad di kati kakabsat ni papang mo. Kan adamat bangkada nga ikalkalat ti sabali nga inaldaw mat nga dam. Makwartaan da. Katadamat bangka tayo Kanal, nagagat man ni Papa nga magtrabaho, nga agitor ka iti turista. Uwe, nagagat, ng adan sa bali nga pamilya na. Pauni mo ni Papa,
Pinabayan tayo matlaton. Kagurak ni Papang. Kahit kagurak may kinimanong dyan ni Papang, Mamang. Shhh! Ay kaya mangimulat ti Gora iti amayo. Papananta ka rin mang, basta grubot kayo. Akala ka sa wag manong arawatin nyo. Ore ta bakasyon, Sabado, Domingo, ore gawit na tumalan no Lunes. Yung sa ditong papanan tayo, basta sumut kailang ganiyak. Aglugan tayo, maminto aglugan tayo. Makadanon tayo sa Jiili, makala tayo pala lugan tayo, yung pagluganan tayo ng sumre. Adayo ka di mang. Nasapa tayo nga makaalat lugan tayo, baka dati ito sa Jesak ba iti Bangal daw. May sakit gudua nga oras ti biyahe manong nemi ilitadum sa kami. Si mango kami ti may nga balay manong nemi ket iditalyawak da kitanak ko. Wow! Nagpintas ng balay, mama. Yung awan sa amin ti tao. Pagkunam ng awan tao. Awan may tao nga makita. Kuragat agdurbel tayo. Nagdurbelak manong nemi. Hindi malukatan ti main door nakitak ni mama. Sindi kita. Mama. Ma, ni Jennifer. Oh, Jennifer. Manong nemi kasta ona hindi pa nag-alis to ni mama ang imasudag iti kay tinuktan na ti pagbasit gari daw. Sobra kayo. Kurek lang makasangit manong. Ti amok kat di nakamamon ni mama. Inarakop ko ni mama. Mama. Nabayagdakan kay Nururay. Dagito ka din nagiti apo ko me. Uwan mama. Ni June, ni Miles. Anak ko, ni Lulayo. Ni Grandmayo. Ti inak. Ay, Lola, mano kami man, Lola. Eh, kasi na kanyabot Diyos apo. Bigas na nakutong kayo. Saan ka nga mabsog, Lola? Tuloy pagpagam. Saan ka nga makumpleto nga mga natatuma? Anya? Inapay. Kung amin, anak, saan ka nagamuni? Lalo dumanong ka dito. Lalo may kayo. Langayot mabisin na. Mag-isuon na nga nakaluto na tayo, kadkadwa tayo. Kadkadwa mi kini papangyo, kini lolo. Hi, Carmen. Ma'am, agi na sara ka naman. Tani, adasang ili tayo. Saan samad ngumanay? Ay, umanay. May nga makam katin na po. Sidaan ka na dumadlata. Adulakit ti makanig ti apo ko. Lumakita na imas kasi daan. Imara ko pa kinipapama ng name kat nagsangit at nagyaman kang kuwan. Nabayagdagan ng inururay. Nabigyan tita ko may sinapol kung sinukon ko mapapa. Amangan mo't napabainan na kami. Yung may takasukunin. Kung namin kinimamang mo, dumteng tumit lang agsubli ka na. Tano sa sinuman, tipo manaw, agsublin to. So, nagsubli kayo. Nagsubli kayo apay. Di mo maanusan tirigat, tigit ti baybay. Nga ti amom idi, kat napintas nga lugar. Napintas ti biyag mo. Nga mo rin ka sa pintas ti baybay, no saan mat nga napintas ti kasasaan ti biyag mo. Langan kami manunimi kat pati siya adot nakan ko kat maragragsakan na kita nagkutakas lang italay nga makompleto da nga mabsug dama ko na. Carmen, ay, ma'am, no, ma-estimar mo doy na, kasasalitan to kita, po kumi ha. Kumita ka man sa dyan, no, na kita yung mabalid na nga, ay ayaman at saan ito ay ayam pala di pala tiyempo na kitiya anak ming ubibing da kanuanyat kahit na ngaramidan isuro mi da no kasanot panagbuhay na TV panagusar na ti games to computer uwan ma'am isuro kita
Gusto ko ni ayat di kita anak ko anong name iti panang isuro ni Carmen kadakwada no anyat kayat ng aramidan. Mangmangig to tiragsak da ken kakarta. No kasta, kahit yun nagsubli dito eh. Ay nga namin tinapasamak. Ang problema iti damo mama, papa. Naragsak kami naman pa'y gagangay lang ti panagbiag mi. Ngayon din nagduras mo tin di lugar mi. Tado na giti turista, adari tourist spot, no yung arakan na giti turista. Pimindas ng peso ti biag, dagiti tagasadyay, ta ori siya ka. Adamatin pagsapulak nga aglako ka na gitay souvenirs, aglako ka na giti special nga daing, nga magustuhan na giti foreigner o turista nga ayawid. Kati asawak, adamat bangka di motor ng pagluganan di giti turista, mapan na itoro. Hindi makadakis, imado ti bisyo, tadari kiti na ipasdig nga beer houses, nga arakin na giti lalaki. Nagkabisyo ti asawak, at dapahin sa bali nga babae ti biyak na. Ay, apo. Tanong ko man nakapag-graduar ka. Di awang ko mati problema ita. Kaya maparin mo ti mapo. Agtrabaho ng mga opisina. Anya nga tama manong nagsubliya kang basa. Ang dalatakin ka. Taobat sa baling nga kadwami dito kinipapang mo. E di takamnukan ti makaamo ka na kita puko mi. Angem palpasin nyo palang di klase da sa lugaryo. Dumalpas klase dito tupad ng agenroll da. Inukasta dito kayo itong agendeg kasanong oras din hilig mo itiigid ti baybay. Tsakla mo, papa. Inukas pagarikan da umay na kayo sukunan di ay asawam. Pasukang kam tulaing. Agsubli kam tulaing, no? Nagbalbaliw. Kaya may balayan na kami tinapimpinas sa malay. Kanikatan ng timading ambisyon na. Inukas kasi di nga kasi teraramidan na, huwag na. Kaya kahit ko pa yung awan asawak, taoret at damat na kinito ang anak ko. Nagsubli kami matlaeng manunemi kat na ipakaamok kada tatang kininanang lumalpas lagi din ti klase kat iyawid kunton di kita anak ko iti balay mi. Panawab to dito nga lugar. Uwan datang. No, isang kunto malipatan. Kasado nga ro din ni Lander. Saan kami nga napatig keng kwa na, datang. Adan sa bali nga pamilya na. Tanong napatig kami kuma. Ore kumawil at parang sarong karna ka nagiti ubing. Alagat sikat makamu isot ko ng balasan. Binagbagaan mi madya anak mi, ang imsan namat amo ti mabagbagaan. Idinalpasan ti klase, manunay mi nakarubot kami, panawam min ti balay, manunay mi nga nariingan di kita anak mi. Idudumteng ti asawa. Jennifer! Ay, dyan yung papa! Dyan yung papa! Ti papayo nga sa Serpina. Abay, natatapan ko. Pumanaw ka dito'y? Pumanaw ako dito'y. Namiras ko nga sa nga dito ti piyag ko. Sanga dito iti enteraksak ko. No idikit na ragsakak. Ngayon sa anak mo ten ng ipatpatig ti lalaking patig ko. Tadan sa bali nga mas na matpatig kang kuwan. Ti bisyo na, ti babae na. Nisintamo kat dinamo nga talyawan di kita anak. Pag ananok petagbiag dito eh. Yan dangay si awat mo ti ginagandang kanya. Paano kung dito di kita anak ko. Tagnagnadan ti takkalabalay. Sa jaydan to nga ituloy ti panagbasa na. Ako matigdikan kadwa da papagin ni mama. Di na kami di kadwa na. Libre amin yan. Kinituloy ko tagbasa. Sige, mayat mo tanda ka. Tano makapagpakada na kita anak mo ken ka. Pang, in kamin, napimpinas-biag mi sa jay. Wala nga at inayong awan ti amayo. Nabayag matan nga awan awami. Anat ako nam? Nabayag matan nga awan ti amami, di mat subong sangpit. Di hang kami nga may kawa. Di kami nading. Yun ori awang ka, talagamat nga awang kan. Papa,
Baga tawagan na kape ti Papa. Di ka masaktan, kasta mangmanging mo ka na kitanak mo. Di na ka na mga bigbigan na kitanak mo, tadi mo ang mga bigbigan ita. Sige na yun. Mabit lang. Saan na kaming igawin? Asawa ka, wan asawa nak. Putot ko ida, wan putot mo ida. Hamumat nga raramidan di pagrebengam. Kada kumati sa balay agundaway, ipanaknek mo pa nga muna. Hintayon. Bye-bye, Papa. Bye-bye. Mabaling agsublikam to siguro. Lumapanaknek hamon. Wano maipanaknek mo. Nga talaga nagbalbalo ka. Nga maging kakarig ito'y manong nemi kaskas di. Nga kasya ti aramid ti asawak. Agtrabaho nga agpaiso. Ito nung kwan. Gastarin ang tumat amin. Para laing kang kwan na saan pa nga umanay. Di ba kadakas manong nemi sugun kadatatang kininanang kumut-kutong. Mapukpukaw ng tigwapo na. Itinalabas sa panagin inom na. Intuno ko, nagsakit. Kasan nung tupay nga makamagtrabaho, nga maisapon na tibang ka di motor na nagsakit, bahala ka. Ibagang nagbalbaliw ka, ikandakat sa bali kong daway, kasta ka matlata, pwe. Intuloy ko tinagbasa, manong nemi, nagbalinak manin ng estudyante, ngam saan na kasidi. Nudikat si papasnek akon, duwang atawen, nagraduar akon. Neruar ko ti board ko, manong nemi, kat mga obisina kitan, iti bangko dito kabisera. At damaten iti higher grade ni John. Iti tutadda pa lang ti lower grade, manong nemi ni Miles. Pasarimet umay sumarongkar, manong nemi ni Lander, kayat na lang makita na kiti putot na. Ngayon, kasi iti dati, nalamis ti langin di kita nagkukeng kuwanan. Nang naruna kanya, takas laawanin tumariknak na ayat keng kwan. Siguro manong nemi na ikari nga saan nga kami tuloy-tuloy ngagdan na. Mamaling at danto dumteng nga lalaki di biyang kung nga na ikari, kahit nukas pagarigan, tadanto talaga nga sabaling ipatpatag ko, kahit mga ipatpatag kanya, tintulangin pa nakaanal ti kasarmi manong nemi kanilander ti kurang na. Kaputan na ikari nga isut imo na laing, itiigid di bye-bye. Ngayon saan ka nagtalinad sa diyay, tagabutan dito, itipod nung aragsak ko. Manong nemi, kaya nag-ora eklayangin tinaikari nga lalaki, nga kataktakunay na ko, titong palbayan. Na ito nga ron, ti pagkasalita, manong, kadagyaman naklaunay, taanos mo nga nang ibasa, at sabi ko ma, tadamat na ibating nga adal, liliwakan pagsalamingan tibiyag. Ito yung nga dagyaman nga pagkaya mo, Jennifer.